anhte hpe ndai bat Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw na sara kaba gaw, Rev. Doctor Nhkum Zau Awng re. Sara kaba kaw nna me e Hkristan dinghku hte seng ai mungga hte anhte hpe n-gun jaw la na re. Dai majaw ndai mungga hpe anhte ni ngut hkra chyawm madat hkam la sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe ga saw ai. Ya ahkying aten kaw na me e anhte hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw na matu, sara kaba Rev. Doctor Nhkum Zau Awng hpe ahkying aten ap ya sai hku re. Dai ni, Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun na ahkaw ahkang jaw ya majaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe shawng nnan e shakawn mayu nngai re. Hkristan dinghku masat nhtoi re majaw gaw ndai Hkristan dinghku de seng nna, Karai Kasang a mungga kaw e, gara hku na anhte hpe tsun da nga ai kun ngu ai hpe, anhte madat la nga ga, ngu na tsun dan mayu ai, kun dinghku ngu na, family i, ndai hpe ya, ga baw hku nna tsun mat wa na rai nga ai. Dai kaw e, subtitle hku na gaw, ga baw kaji hku na gaw, bat mali garan nna hkaw tsun mat wa na rai nga ai. 128 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 1 kaw na 6 du hkra rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata a amu nang sha lu na ndai. Nang a lu nna nga mai lu na ndai. Na a nta kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na a nsha ni hkai ai tsanlun hpum zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw, teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi tup, Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu n ga, na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga, Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law. Ndai mungga marang e yawng hpe Karai Kasang matut na shaman chyeju jaw nga u ga. Ya, dai ni, nambat langai hku na, ndai kun dinghku de ya ai, shawng nnan e kun dinghku de ya gaw Karai Kasang rai nga ai ngu hpe tsun dan mayu ai re. Ya dai ni anhte kun dinghku de hta Karai Kasang a plan rai nga, Karai Kasang shara sharawng ai lam rai nga. Karai Kasang gaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 26 hta, anhte a hkrang bung hte maren, anhte a sam hte bung ai masha hpe anhte hpan ga, nga na, Karai Kasang gaw dai hku rai na, hpan da ai. Daw kaba 2 kaji 7 hta rai yang gaw, dai hpang Yehowa Karai Kasang gaw ga yun hta na shinggyim hkrang hpe dagraw nna, shi ladi kaw hkrung ai nsoi nsa gut bang ai shaloi, masha gaw asak hkrung ai shinggyim masha tai wa sai nga na tsun da nga ai. Rai gaw, dai lasha hpe Eden sun kata kaw e sin nna gram lajang nga na matu nga na tawn da ai. Shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18 hta, la kasha gaw shi hkrai nga na n mai nga ai, nga na tsun ai. Dai re majaw Karai Kasang gaw, dai la ngu ai Adam hpe yup kaba hte yup shangun nna, garep nra ngai shaw la nna, ashan ni, lasaw lasa ni hte dik hkra tsawm htap ai numsha hpe e hpan da nna, dai lasha nga de wa ap ya ai. Dai gaw, yawng a shawng nnan na Karai Kasang mungkan ga e dinghku nnan de ya ai, gaw gap ya ai lam rai nga re ngu hpe shawng tsun dan mayu nngai re. Ya dai gaw e, Karai Kasang gaw Eden sun kaw nan hkungran poi galaw ya ai. Eden sun kaw nan Karai Kasang shaman ya ai. Law htam nga, shangai wa mu, mayat maya wa mu, mungkan hpring hkra nanhte mayat maya wa nga mu, nga nna shaman ga tsun let, Karai Kasang nan gaw de ya ai. Dai re ai majaw gaw, kun dinghku ngu ai gaw Karai Kasang hpang ya re ngu hpe shawng tsun dan mayu nngai re. Ya, ndai nambat kaba 1 a B kaw e, Karai Kasang gaw dai zawn re na, ndai Adam hte Ewa, Adam ngu ai gaw, ndai Hebru hku na gaw, Adam, Adam ngu ground, ground ngu gaw, ndai numhpu hpe tsun ai, ga hpe tsun ai. Dai re ai majaw, anhte shinggyim masha ngu ai hpe tsun ai gaw, grai htap htup ai hku nna, ndai hpe ka da nga ai ngu hpe mu mada re i? Ya, ndai yan hpe gaw Karai Kasang gaw Eden sun kaw tawn da nna, Karai Kasang a shaman ga hte maren Karai Kasang gaw shan hkawng hpe kasha shaprat shangun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4, kaji 1 hte 2 kaw hti yu yang, Adam yan Ewa gaw kanawn mazum rai nna kasha, Karai Kasang a kasha, magam ngu na wa gaw Kain nga ai, manaw ngu wa gaw Abela nga i, ngu nna Karai Kasang a matu, Karai Kasang a matu nga na shangai shaprat ya ai ngu hpe mu mada ai hku rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, kashu kasha ni ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai kumhpaw kumhpa re, Karai Kasang a matu mung re ngu hpe anhte dai ni yawng hte chye ra nga ga ai re law. Dai re ai majaw, ndai Hkristan dinghku ngu ai kata kaw e lu ai kashu kasha ni yawng hte gaw Karai Kasang hte seng ang ai hkrai hkrai rai nga ai. Dai majaw, ndai 127 lang na Shakawn Kungdawn laika kaw e yu yang gaw, kashu kasha ngu gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli rai nga ai da. Sali wunli rai nga re majaw gaw, ndai hpe gaw n hten n mat ai sha, kanu yan kawa gaw atsawm rai na hkang zing ra, atsawm rai na bau maga ra. Ya nang a mungkan ga ntsa kaw nga ai shaloi, kasha lahkawng nang shangai da yang, sumsing mungdan bai du wa shaloi, ya nang hpe kasha lahkawng a jaw da, kanang rai nga ta nga hkap san na rai nga. Dai hkrak tup re ngu hpe tsun dan mayu ai re. Ya ndai kaji 3 ga, ya bai na he Karai Kasang a ga shaka ahkyak ai i, ndai English gaw covenant nga i, ndai kun dinghku kaw e Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ai, ga shaka tawn da ai hte maren, kaja nan shaman chyeju jaw ya nga. Ya ndai Yawshu laika kaw e, daw kaba 24 kaw yu mat wa yang gaw, Yawshu shi nan ngai hte nye a nta masha rai jang, Yehowa Karai Kasang hpe yu a daw jau na, nga na tsun da i. Dai hte maren, ya dai ni anhte kun dinghku ni, Hkristan kun dinghku ni yawng hpe mung, Karai Kasang a man e ga shaka la ngut nna she, kun dinghku mayaw htinggaw de sa wa ai ni anhte rai nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, kun dinghku de ya ngut ndai gaw, Karai Kasang kaw na hpan da ai, Karai Kasang kaw na hpang ai re ai majaw gaw, shaman chyeju hte hpring tsup ai, shaman chyeju hte hpring tsup ai kaw na bai shangai wa ai mung, Karai Kasang a kashu kasha ni re nga nna, Chyum laika hta ka da nga ai. Dai re ai majaw, anhte kun dinghku ngu ai hpe majoi hku sha anhte ahpa atsang hku na anhte n mai myit kau nga ai, ngu nna nambat 1 hku na tsun dan mayu hku re. Nambat 2 hku na, kun dinghku a lit, kun dinghku langai kaw e, madu wa nga ai, madu jan nga ai, kashu kasha ni nga ai. Dai re ai majaw, kawa kaw lit nga ai hte maren, kanu kaw mung lit nga ai. Bai na sha, kashu kasha ni gaw garan, bungli garan jaw nga, shi hte shi lit nga nga ai, ngu hpe tsun dan yu. Re ai majaw, Karai Kasang a man e galoi mung ndai kun dinghku masha ni, dum nta masha ni gaw myit hkrum mangrum hte magam bungli ni hpe shachyen shana na, Karai Kasang hpe galoi mung nawku daw jau let sa wa ra nga ai, ngu na tsun dan mayu. Karai Kasang hpe shu nambat langai n tawn ai kun dinghku gaw, htawm ai gaw, yawn hpa ni anhte grai mu wa, myit n pyaw na zawn zawn re, manu mana mu wa nga ai ngu hpe tsun dan mayu nga ai re. Ya ndai kaw e, lit, kun dinghku a lit ni kaw hta, kawa a lit ni nga ai. Kawa ngu gaw ndai nta madu, nta kun dinghku a madu wa, i, madu rai nga ngu hpe tsun dan mayu ai. Ya ndai kaw e, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 6 daw kaji 14 hkan e, ndai Yakup a aru arat ni hpe hti mat wa shaloi gaw, Ruben amyu ni, dai gaw Lewi amyu ni, Yuda amyu ni, Shimon amyu ni nga na, kawa hpe nambat langai kaw tawn, nambat langai kaw tawn, tsun mayu gaw, ndai ni gaw, ndai kun dinghku ru sai, ndai ni a aru arat ni a ningbaw, woi awn ai wa re. Dai rai majaw, kawa ngu ai gaw, woi awn ai shara kaw nga, hpa majaw, nnan hpan da ai wa hkrum ai mung, la ni re, kawa re. Dai rai majaw gaw, dai kawa la hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang bung sumla hte maren, asam hte maren, hpan da re majaw gaw, manu mana, manu dan na, manu mana, Karai Kasang shaman chyeju jaw mungkan ting hpe shawng na la sha Adam hpe Karai Kasang ap da ya, kam ging ai hku na ap da ya sai re. Ya dai ni na ten daw ni hta gaw, mungkan ting wa n rai tim, nta langai mi hpe nang hpe ap da ya sai ngu hpe tsun na, dai majaw, dai nta hpe nang woi awn ra ai ngu hpe tsun dan mayu ai re. Nang n woi awn jang, kaga ni woi awn mat wa na. Dai rai majaw, nang hkrak tup woi awn ai atsam hpe mung Karai Kasang gaw nang hpe jaw da chyalu re. Dai hpe anhte dum nga ga, ya dai sha n-ga, kawa ala ngu na ne, Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 23 hte 24 kaw di yang gaw, madu jan ni a abaw rai nga ai da. Madu wa gaw madu jan a abaw rai nga ai. La ni a abaw gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Yesu Hkristu gaw abaw gaw Karai Kasang rai nga ai. Yaw, ngai hpang ngai lam hte lam rai hku na, up hkang mat wa ai ngu hpe mu mada. Dai re majaw gaw, anhte madu jan tai ai ni, nu num ni mung, madu wa a hkang ai a npu kaw e shagrit shanyem na, nga nga, hkungga lara ra let nga ra ai ngu hpe, ya anhte ndai kaw e mu mada ai. Bai na ya ndai kaw e, bai mu mada gaw, madu wa ni gaw da, madu jan hpe chye tsaw ra ai. Hkungran num re majaw gaw, shi hpe chyu lata la sai, mungkan hta num law law hta na, shi hpe lata la sai re majaw, shi hpe sha tsaw ra sai. Shi hpe n tsaw ra yang n mai ai. Dai re majaw gaw, ndai kaw e nu num ni mung, Chyum laika kaw gaw, madu wa hpe tsaw ra u nga na gaw, n ka da tim, madu wa hkang ai npu kaw nga nga mu da, shagrit shanyem na nga nga mu. Bai na she, tinang a madu wa hpe hkungga, respect ngu hkungga ra ai. Dai re majaw gaw, ndai, anhte Jinghpaw hku madu jan nga i, madu wa nga grai nan, htap htup ai aga, shamying ai lam rai nga ai. Shi a madu ngai, nye a madu shi, langai hte langai madu hkat ai, kun dinghku langai. Dai re majaw gaw, madu wa gaw madu jan hpe mung tsaw ra ra ai ngu ai hpe, chye na lu ai. Ya, nambat ndai mali kaw bai yu ga yang, ndai kawa la lit hta gaw, wenyi lam hta e, dum nta ni kaw e, atsawm rai na, woi awn chye ai ni rai ra ai ngu na mung, anhte mu mada lu ai. Ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 12, 3 hta mung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 35, 1 kaw na 7 kaw mung, hti yu yang anhte mu mada lu nga ai re. Bai na ndai, 1 Samuela laika daw kaba 1 daw kaji 21 kaw na 22 kaw hti yu yang mung, ndai kaw gaw kawa ni, dum nta masha ni kaw wenyi lam hta woi awn mat wa ai ngu hpe mu mada ai. Ya ndai gaw Elkana ngu ai wa, ndai shi gaw num lahkawng lu ai i, langai mi gaw Penina, langai gaw Hanna ngu ai wa rai nga ai. Ya Hanna ngu ai wa gaw ndai, kasha n lu ai majaw, kyu sa hpyi ai Karai Kasang man kaw kyu hpyi ai shaloi, hkinjawng agyi Eli gaw, num kasha ndai jahpawt jau jau sa nang ang sam ai ngu na sa yang, num kasha dai ram ram sa nang hkra hkum lu e ngu na, sa tsun ai, sa tsun shut ai hku rai nga. Shaloi num kasha wa, "Madu e, n re da, ngai sa nang ai n re da, nye a myit masin mahkra hpe Karai Kasang kaw e ru bun nga nngai, ru jaw nga nngai. Myit masin byawng ma ai majaw, Karai Kasang kaw e tsun shaga lam hpe tsun nga ai." Karai Kasang hpe shi hpa baw kyu hpyi ta? Kasha, ala kasha jaw rit. Madu nang la kasha hpe jaw yang gaw, ngai Madu hpe prat tup nang hpe bai ap ya na, ngu nna akyu sa hpyi ai. Shaloi aga sadi hkam la let akyu sa hpyi ai. Gade n na yang gaw, la kasha lu ai, shi hpe Shamuela ngu nna shamying ai, Samuela ngu nna shamying ai. Aten du wa shaloi, ga sadi raw na matu, Madu wa gaw, madu jan hpe tsun ai. E, ya chyu rai n hka majaw, rai n sa nang ai. Ya chyu hka ai hte, hkrak tup kalang ta, ma hpe kalang ta hkinjawng agyi kaw Karai Kasang hpe ha ap kau na se ai. Dai majaw ya gaw rai n hkan na yaw, nga ya shaloi, madu wa gaw wenyi lam hta woi awn, e, nang tsun ai ga teng nga u ga. N sa n mai, n jaw n mai, hpa majaw Karai Kasang hpe ap da sai re majaw gaw, n jaw n mai rai nga ai. Dai majaw ya, gade nang hpang shaning hkan rai jang gaw, chyu mung hka ai hte maren, Samuela hpe gaw, hkinjawng agyi nga jawng gaw, Shilo ngu ai sum, dai kaw e sa ap ai. Dai ten kaw na Samuela gaw, Karai Kasang a magam hta dakring dalang shakut mat wa ai ngu hpe, mu mada mat wa ai. Ya ndai gaw, hpa baw majaw re ta nga, kawa gaw, wenyi lam hta n dum hprut ai sha, kashu kasha ni hpe da, madu jan hpe da, woi awn ai re majaw gaw, awng dang ai Hkristan dinghku byin tai wa lu ai ngu hpe mung, mu mada lu ai rai nga ai. Dai hta sha n-ga, kawa gaw kasha ni hpe hpaji sharin ya ra ai. Ya ndai Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 4 hta, dai Madu hta ma ni hpe e sharin achyin ya nga mu, i, daru ai hte sharin achyin ya nga mu. Kaning re gaw daru na, shanhte shut ai shaloi, shanhte mara hpe madun dan nna, shanhte hpe daru na, shanhte n chye hpe sharin ya na, jawng laika sharin ya na, Karai Kasang a mungga sharin na matu, chye ni kaw lam madun woi sa wa na, hkye hkrang la re n lu yang, hkye hkrang la chye tsun ai sara ni kaw n du du hkra woi sa wa na, mungga sharin shangun na, shaloi e shi gaw hkrak tup wenyi lam hta mung, asak hkrung wa lu na, zetlet gunghpan ai, ningtawn ai, magrau grang ai, kashu kasha ni byin tai wa na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi kraw kata gaw Yesu lu, Karai Kasang lu sai ngu hpe shi chye re majaw gaw, shi mungkan ga gaw e, shi kadai hpe n hkrit ai. Karai Kasang hta la na kadai hpe n hkrit ai, mahkra hpe gwi gwi rai nna, tatut galaw gwi manaw, ningtawn ai, awng dang ai kashu kasha ni rai na rai nga ai, ngu hpe, dai gaw hpa baw rai ta, kawa ni atsum rai nna, sharin shaga woi awn mat ai majaw rai nga ai, ngu hpe, mu mada ai kashu kasha ni hpe mung bau maka ra ai, i, jaw, lusha ni hte seng ai hpe majaw ra ai, bai na, buhpun palawng ni hte mung ndai prat hku na yu nna, chye jaw ra ai, chye hpun shangun ra, prat dep ai hpe gaw mai timung, prat dep ai hku hkan shachyut yang gaw, anhte hten byak mat na sha rai nga re law. Dai hpe mung, kawa ni gaw atsawm rai nna, yu gawn lajang ra nga ai. Shanhte hpe makawp maga ra ai, kashu kasha ni hpe makawp maga ra ai, hten sa na de n sa na matu, shanhte hpe makawp maga ra ai. Hpyen ni a pata kaw na makawp maga ra ai. Ya anhte wunpawng sha ni langai mi gaw, grai tsang ra langai mi gaw, katsi majan, n dum shami anhte kashu kasha ni hpe tat kau na hpe grai tsang ra re majaw, ayan na tek ra, ayan na yu gawn lajang ra nga ai, ngu hpe, ayan na azi yu ra, Karai Kasang gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 14 gaw hti yawng, Karai Kasang gaw sumsing mungdan kaw na mungkan ga de shinggyim masha ni hpe yu azi taw nga ai, ta. Langai mi mi hten bya mat na n ra ai, dai hte maren anhte kawa ni, kashu kasha ni hpe e, ayan nna yu ra nga ai ngu hpe mung, tsun dan mayu nga re. Rai sa, ndai hte mi gaw, kawa a lit rai nga ai. Ya kanu a lit hpe bai yu mat yu ga. Nu num ni a lit gaw madu wa hpe, madu wa up hkang ai hku hkan ra nga ai, madu wa hkang ai hku. Madu wa mung mi na hte lit hte hkrak tup mahkra la nna, dum nta hpe atsawm rai na, woi awn ai ningbaw kaja rai nga gaw, madu jan mung, madu wa hpe hkungga la ra nna, madu wa hkang ai hku hkawm sa na rai nga ai. Ya ndai hpe anhte kaga hku na n mai mu mada ai. Karai Kasang gaw, la wa garep n ra kaw na shaw ai re majaw gaw, nnan hpan da ai kaw na, la wa hpe karum shingtau na matu, ningrum ningtau na matu, madi shadaw na matu hpe hpan da ai re majaw gaw, numsha ni, kanu num ni kaga hku na hkum myit mu. La ni a ntsa kaw dung nga na mahkum myit mu, la ni a baw gaw Yesu re lu. Yesu Dum ai shara gaw nang shara hkum la mayu rai nga. Dai re majaw gaw, sam nang maka kap ai ndai kawa la ni a hkang ai npu gaw, anhte nu nup ni myit zim sha rai nna nga nga ga, ngu na mung tsun dan mayu ai re. Ya dai gaw, anhte wa la ni mung, woi awn ai kaja nan dum nta ni hpe hkrak tup lu woi awn ai kawa tai yang, kanu nu ni mung dai zawn re na hkan nang na rai nga ai, ngu hpe tsun dan mayu ai re. Bai na ya, ngai mi bai rai jang gaw, anu ni, anu num ni gaw, kashu kasha ni hpe sharin achyin ai hta shanhte mung karum nan, karum ra ai hku rai nga ai re law. Ya ndai gaw, kalang lang rai jang gaw, kawa ngu na kasha magam hpe, magam shut nna, hta nna kayat hkyen jang, kanu wa gaw shawng a hkan pat nang, kanu gaw ma kaw hpe kayat hkyen jang, kawa hkan pat nang, dai gaw karum ai n rai sai, shada langai hte langai ahpyen tai wa, magam hpe n lu sharin la, ma kaw hpe n lu sharin la, hten za ai kasha tai ma na rai nga. Dai re majaw gaw, kawa wa sharin shaga shaloi, kanu wa zim sha re na madat ya. Kanu sharin shaga shaloi, kawa wa zim sha re na madat ya. Dai gaw, kanu gaw kawa hpe karum ai wa, kawa mung kanu hpe karum ai, shing rai nna, tinang kasha ni hpe mungkan ga ntsa hta e, myin gumhkawng ai hku nna, dan hkung ai hku nna, ningtawn ai hku nna lu shalat dat ai dum nta ni rai na re ngu na hpe mung, ya ndai gaw tsun dan mayu nga ai rai nga ai re law. Bai na shang ga, nu num ni gaw kun dinghku hpe madi shadaw ra ai. Ya ndai gaw, madi shadaw ra nga ai ngu gaw, anhte ya ndai Ga Shagawp laika daw kaba 31, i, dai gaw hpang jahtum de yu ai shaloi, sari rawng ai num gaw da, ja lung seng hta grau nna manu dan ai. I, shi gaw dum nta hpe lum hkra rai nna tawn da ai, lu na sha na, mahkra hpe lajang ai, gara hku hpawt ni hpa baw jaw sha na, ya, bat na gaw hpa baw galaw na ngu mahkra hpe, mayam ni hpe mung magam bungli hparan chye ai, kashu kasha ni hpe mung, gara ten hta gara hpun na, gara ten hta hpa baw rai na ngu mahkra chye hparan ai wa, ada da ai, kaga ja gumhpraw n ma ai, ja gumhpraw hpe ayai aya n di ai, madu wa tam wa ja gumhpraw hpe atsum rai nna, kun hting kaba hku rai nna, sadi dung let, grau nna law htam wa na matu shi galaw ai. Madu wa hpe, tam wa ja gumhpraw hpe majoi mi jai kau ai lam, nkau mi gaw hpai da da ai nu num ni nga ai, myu shagu rai nna galaw ai nga ai, dai zawn re n re sha, hkang zing ra ai, i, kun hting re majaw ndai hpe mat hkra galaw ra, grau nna jat wa na matu galaw ra, shaloi she, na dinghku gaw lu su wa na, matsan mayan re ni hpe mung, madu wa hte madu jan tsawm re na bawng ban nna, gam jaw gam ya na, alu adan hta mung htam shi alu nga yang mung atsawm re na shada bawng ban nna, jaw ra ai. Htam shi alu re majaw gaw, ndai gaw n mai jaw nga baw n rai, ndai gaw Karai Kasang a na re, Karai Kasang hpe ap ya ra. Kaga alu adan ni nga ai, alu adan ni langai mi pyi hkum dum hprut mu, hpa majaw nga yang, ndai ni mahkra gat hkai hkrai hkrai re majaw gaw, mam nli pyi hkau na gaw gat yang, wora sintai sumra ni mi sha kau na re, anhte n chye tim, tu wa na re ngu kam ai myit hte hkat hkai re majaw gaw, gade n nang bai pru wa, dan na shu na mam daw gaw bang da lu ai. Dai hta grau nna, alu bang ai ngu gaw, anhte gaw aga de n re, anhte a gat hkai gaw htawk ntsa de re. Karai Kasang hpang de re majaw, Karai Kasang gaw grau nna anhte hpe shaman chyeju jaw na rai nga ai. Htam shi lu hte seng yang grau nna, lamu hkawat chyinghka hpaw nna, nanhte n dang hkap la hkra, shaman chyeju jaw na n jaw na gaw, ngai hpe chyam yang, chyam yu nga mu, nga zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang ning nga ai, nga na tsun da nga ai. Karai Kasang shi nan tsun da ai, dai re majaw gaw, ndai lam ni yawng hte gaw, madu jan ni mung madu wa hpe tsawm, karum shingtau rai nna, madi shadaw let, grau nna tsaw ai de, grau nna ngang kang ai kun dinghku, Karai Kasang ra shawng ai Hkristan dinghku, byin tai wa na re ngu hpe ndai kanu a lit hku na mung tsun dan mayu nngai re. Ya, nambat kaba masum hta gaw, ndai anhte Hkristan dinghku hpe jahten ai, dinghku jahten ya ai ni, kun dinghku ngu gaw, gaw de mat wa ra ai. Karai Kasang gaw de ya mat wa re majaw gaw, ni hte ni sut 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 rai nna, galu kaba tsaw wa nga ai. Dai hpe jahten sharun ai ni mung nga nga ai. Dai dinghku, anhte grau nna Hkristan dinghku ni grau nna sadi ra gaw, nambat langai, shada langai hte langai n dawng n yawt ai lam ni, ndai n dawng n yawt ai lam ni gaw, hpa re ta nga ai, kun dinghku gaw de na hpe lawan n gaw de shangun ai. Ya ndai gaw, Adam a kasha, Kain hte Abela, kahpu wa mahtang kanau hpe n ju n dawng ai. Kanau wa gaw dinghpring ai wa rai nna, kahpu wa gaw Karai Kasang ga hpe n madat ai wa re ai majaw gaw, n ju n dawng ai. N ju n dawng nna, kanau hpe hpun dawng hte kayat sat kau ai. Ndai zawn re gaw, galu kaba wa na bai yawm mat wa lam, n ju n dawng ai marang e, dai zawn re byin ai ngu hpe mu mada ya, kun dinghku hpe jahten ya ai gaw, shada langai hte langai hkungga lara lam n nga ai majaw rai nga ai. Manam sa wa yang, madu wa, la wa manam sa wa yang, nu num ni gaw hpa ni, ya ten hta gaw muk hpa lap ni, juice re zawn re ni, tsawm re na jahkrat ya baw. Dai hku n re sha, hpang kaw na myu shagu nga na, manam hpe shachyut ai zawn zawn re ga ni i, ga si zawn zawn re ni, dai zawn re ni gaw, anhte manam hpe n hkungga hte, tinang madu wa hpe mung n hkungga, dai zawn re hte maren, tinang madu jan na amyu ni sa wa jang, madu wa myu shagu na amyu ni de hpa law law nga na tsun, shada langai hte langai n hkungga hkat. Dai ni gaw, dinghku hpe hten lu ai. Marai lahkawng myit n hkrum yang, hkrun lam n mai hkawm ai da. Hkrun lam n mai hkawm ai re majaw gaw, ya ndai madu jan madu wa shada langai hte langai manawn hkat ai sha n-ga, langai hte langai n hkungga hkat ai re majaw gaw, shawng de sit wa na matu yak taw nga, jam byin taw nga, i, dai gaw, dai re majaw gaw, ndai ni hpe anhte sadi ra nga ai. Bai na she, ngai mi ring gaw, myi man lata ai lam, English hku gaw partiality nga i. Partiality ngu myi man lata ai, ngu ai ndai anhte Jinghpaw ga malai nga, Jinghpaw ga nga i. Ndai gaw, ndai Isak a hte ndai Rebeka i, ndai yan a kasha, Yakup hte Esau ngu ai. Kawa gaw Esau hpe tsawra ai, kanu gaw Yakup hpe tsawra ai. Yu, kawa gaw shi kasha magam Esau, shan chye gap ai jau gawng re ai majaw gaw, shan lu wa jang, atsawm rai na shadu jaw ai na, kawa gaw kabu ai. Yakup chyawm gaw sum kaw nga na kanu hpe karum ai da. Rai yang gaw, langai hte ndai kawa gaw magam hpe myi man jaw nna, kanu rai jang gaw, manaw hpe, Yakup hpe myi man jaw. Dai zawn re re majaw gaw, shan hkawng shada n ram mat wa hku re ngu hpe chye wa lu ai. Dai majaw gaw, dinghku hpe e bya wa na re gaw, ngai hte ngai, anhte kanu kawa ni, magam hpe grau tsawra ai, makaw hpe grau tsawra ai, makaw hpe gaw nau n tsawra, magam hpe grau tsawra, shi na kaji hpungdim hpe grau tsawra, muk jabu jaw yang muk grau tsawra wa ai, mayun jaw, dai zawn re, ndai partiality ngu ndai myi man lata ai, ndai ni gaw, kun dinghku hpe jahten sharun ai lam hta, law law kaw na langai mi rai nga ai ngu hpe tsun dan mayu ai re. Ya langai mi gaw, tinggyeng myit jasat rawng ai, i, tinggyeng myit jasat rawng ai ngu ai hpe, tinang a matu ju myit ai. La wa tinang a matu ju myit, num wa tinang matu ju myit, la wa shi amyu sa wa jang, amyu ni hpe ju gam jaw gam ya. Aw, anu num mung shi amyu sa, anu shi amyu kayung ni hpe ju gam jaw gam ya. Rai jang gaw, hkying hkat ai dum nta gaw, gasat hkat ai, majan byin taw nga ai. Dai zawn re ni, kaja nga yang gaw, lahkawng maga mayu dama hpe gaw, ndai kanu yan kawa ngu ai num la yan gaw, atsawm rai na, bawng ban rai nna, mayu ni hpe lap mi jaw yang, dama ni hpe lap mi jaw. Mayu ni hpe mam chyawm mi jaw yang, dama ni hpe mam chyawm mi jaw. Rap ra ai hku rai nna, galaw mat wa jang gaw, myit dik ai hkrai hkrai re, shaloi kun dinghku n hten za, aja hkubraw sutgan mung n yawm mat ai, laku jaw ai ngu n nga sai. Asan awan rai nna, mu mada hku na jaw lu ai re majaw gaw, jaw ai wa mung myit pyaw ai, hkam la lu ai ni mung, aw, shan hkawng myit hkrum na jaw ai re majaw gaw, anhte mu mu mai mai sha ga, shaman ga tsun let sha ai, gade ram a lu a ta ngu hpe, mu mada nga ai re nga ai. Ya ndai langai mi bai rai jang gaw, num kaji tam ai, num kaji tam ai. Ya ndai 1 Samuela laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 6 hti yang, Elkana gaw num lahkawng lu ai. Num lahkawng lu ai re majaw gaw, num kaji ngu na wa, Hana ngu kashu kasha n lu. Kashu kasha n lu ai majaw, madu wa hpe hpyi. Shi mung kaning n chye di, Karai Kasang kaw akyu hpyi. Num kaba wa mung kaji wa hpe galoi mung roi, nang gaw kasha n lu ai, maudung. Madu wa gaw madu jan kaba wa hpe mayu ra, kaji wa hpe mayu ra. Dai ten hta rai nna pyi n ga law hkat. Ya na ndai ten hta n mai ai. Madu wa num kaji yu sai kaw na gaw, htem hpe kan ni amu dinghku kata kaw ga law hkat. Nan e gaw sut kata kaw ga law hkat, hkring gaw dawdap kaw, dawdap kaw na shinggan kaw, shinggan kaw na, yakwai lawk. Shaw, mungkan, mungdan hte chyam hkra ga law hkat mat wa. Ndai gaw, num kaji tam ai, la kaji tam ai a majaw dinghku hpe hten za ai kaw na langai mi rai nga ai, ndai mung anhte grai sadi ra lam rai nga ai law. Bai na she, up hkang langai mi gaw, up hkang ai npu kaw nga n kam ai. Tsun dan mayu gaw, kawa wa up hkang ai a npu kaw n nga ai ngu gaw, shaga n madat hpe tsun ai. Madu jan mung madu wa a shaga n madat, madu wa mung madu jan a ga n madat. Magam ma naw ma la ni mung kawa yan kanu a ga n madat. Dat re da, dai zawn re gaw, kun dinghku hten za mat na, langai, ye, law law kaw na langai mi rai nga ai. Ya ndai gaw gaw, Eli a kasha yan. Eli gaw dai ten hta hkinjawng agyi rai nga ai. Kasha lahkawng lu ai. Ndai kasha lahkawng hkinjawng rai nga i. Rai yang, ndai yan gaw, Israela amyu ni Karai Kasang kaw sa ai ni yawng hte gaw, ndai sum ngu ai, ndai Tabernacle ngu ai ndai kaw e sa wa. Dai kaw sa ai numsha ni hpe shan hkawng gaw shut ai da. Dai ni hpe shanhte galoi mung, shan hkawng a ahkang aya hte numsha ni hpe shut. Dai zawn re ni gaw Karai Kasang n ra sharawng dik ai. Israela ni mung gaw kawa hpe tsun dan ai rai tim, kawa hkinjawng agyi wa kaning hta nga ta? Ma yan e, nan hkawng galaw gaw n kaja re lu, dan hkum rai mung re lu, nga na ahpa atsang hta hta ai. Chyum laika gaw yawng Karai Kasang gaw dai yan hpe sat kau na matu ra nga da. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu gaw masat shabat re ni hpe yeng seng kau na matu Karai Kasang ra sharawng ai da. Dai zawn ni na, kawa ga hpe n madat ai, n madat ai re majaw, dai shaning dai ten kaw na, ndai Shilo ngu ai mare kaw na, ndai Karai Kasang a sutdek, tara kanu shi bang da ai sutdek hpe, Hpilisti ni gaw shanhte la mat wa, shanhte lata gaw ap kau ra ai, kawa mung si, kasha yan mung si, Ikabuk ngu ai ndai Karai Kasang a hpung shingkang mat mat sai nga na i, dai shani kaw na tsun mayu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang gaw tara kanu shi bang da ai sutdek dai masha lata kaw rai mat wa ai majaw, Karai Kasang hpung n nga masai da. Ya dai zawn re gaw, dinghku hta byak wa na matu, dinghku shinggyim masha yawm mat wa nna, kawa mung si, kasha yan mung si, yu, shamyit kau ai hkrum wa. Ya dai hte maren anhte Hkristan gun dinghku ni, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw anhte hkrit hkungga nga ga. Tinang a kashu kasha ni hpe mung dai zawn re n shut na matu, ndai hte seng na gaw, rip kawp tara dik hkra ja ai hku na anhte tawn da ra nga ai. Hkrit hpa kaya kahpa, adultery ngu ai ndai English ga, grai nan anhte kaya kahpa. N se n sa awu asin re, dinghku hpe awu asin re, makam masham hpe awu asin re byin shangun ai. Hkam ja lam hta mung n nga wa ai, hpaga yungga hta mung arang ni ma mat ma wa ai, dai zawn re ni, shaman chyeju n nga mat ai. Shaman chyeju jaw ya ai wa dum nta kaw e, awu asin re sa galaw re majaw gaw, shaman chyeju dawm kau ai, Karai Kasang gaw. Dai zawn re hpe anhte ni ja ja myit yu ga, ngu na mung tsun dan mayu nngai re. Ya, ndai dinghku hpe e shen za nga ai hta na, kahpu kanau shada tsawra nna shut hkat ai lam, ndai ma rai nga. Ya ndai Chyum laika kaw gaw, Amnun ngu ai gaw, Absalom a kasha, Absalom a kajan Tama hpe tsawra ai da. Kaja ngang gaw, ndai Amnun wa mung ndai Dawi a kasha rai, Absalom mung Dawi a kasha, Tama mung Dawi a kasha. Absalom hte ndai Tama gaw shan nau chyaw, kanu langai a kasha, ndai kanu langai a kasha. Dawi gaw num 12 dang lu ai i, dai ni kanu gaw n bung ai, tim kawa bung ai, dai zawn re hpe shi a kajan ngu na rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni gaw dai gaw manu mana kaya kahpa re, bungli re. I, dai re majaw ya, ndai manu mana kaya kahpa re hpe ndai yan gaw, shi a kajan hpe ra ai law, nga nna machyi masu masu. Machyi masu su rai nna, kawa hkawhkam Dawi hpe, Wa e, da, ngai grai machyi nna, shat mung n gam, sha hka mung n gam lu. Nye kajan rai nga Tama, ngai hpe shat lu sha he wa lajang jaw taw gaw ngai sha na wa, ngu mu da. Shaloi, hkawhkam Dawi wa gaw kawa re majaw gaw kasha tsun ai hpe kam nna, Tama hpe, "O, na nhpu hpe wa yu gawn lajang," ngu na shangun dat. Shangun dat ai shaloi maw, Amnun gaw kajan hpe roi gawn rap. Ya hkring gaw mayam ni hte kalang ta bai shachyut shapraw. Dai zawn re, dai ten kaw na, Tama kahpu ngu ai Absalom gaw, myit kraw kata kaw e myit n gut la nna, ni mi na tet da shi gaw dai wa hpe sat kau ai hku rai nga. Dai zawn re ni, ndai kun dinghku bya na matu, sari n rawng ai magam bungli, dinghku hta shaman chyeju n nga ai, kun dinghku hten za na lam hpe galaw gaw ndai kahpu kanau shada i, dai zawn re na, tsawra marit ai lam ni mung lawm nga ai rai nga ai law. Bai nna, kun dinghku hpe hten byak shangun ai gawng ba ai myit i, grai myit hta gumrawng gumtawng re myit, gawng ba ai myit, dai ni mung, gawng ba ngu gaw kaja nan n hkrak ai, ngai hte ngai i. Ya, dai kaw na, ngai myit rai gaw, ndai mung grai ahkyak ai lam ngai gaw, ndai gaw hpa rau, 2 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 14 hta rawng, kandang n bung hpe hkum hpai na, kandang n bung gaw makam n bung ai hpe tsun ai nambat langai. Makam bung ra la na yang makam n bung jang, nang gaw Hkristan rai, nang la wa gaw kaga rai taw nga jang gaw, nang prat tup shi hpe hput di di na galaw jaw ra na ra. Ya anhte dai zawn re law law nga ai, tinang kashu kasha ni hpe tsawm rai na, sharin achyin ya ga, shaga ga, mu mada nga ga ai, anhte Wunpawng ni, num ni, kaga jasam la hpe la ai majaw gaw, shanhte a hpara lam shanhte hkan galaw ra mat wa. Dai mung anhte dinghku ni, kanu kawa ni gade ram myit n pyaw, myit n pyaw timung, kaning n chye ni kashu kasha re majaw gaw, dai majaw dai n re kaw nna anhte aten dep sharin shaga ai lam hpe anhte galaw ra nga ga ai. Dai zawn re na, kandang n bung ai ngu gaw, manu mana hkrit hpa rai nga ai. Ya ndai Nehemia prat kaw mung, ndai Yuda masha ni hte aga jasam ni hpe la hkat ai majaw, Nehemi gaw dai ni yawng kara gang na kayat ai da. Dai zawn na sharin shaga la nna, Yuda masha san san sha rai nna bai, kahkyin gumdin rai nna, woi awn mai wa sai ngu hpe mung anhte na lu ai, chye lu ga ai. Dai re majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, Hkristan dinghku hta e, dai zawn re n byin na matu, anhte mung ndai hpe myit dum nga ga. Bai na, ndai kun dinghku hpe jahten sharun ai langai mi gaw, ja gumhpraw hpe ju madung dat ai dum nta rai sai. Ja gumhpraw hpe ju madung dat ai dum nta. Kaning rai ta nga yang he, madu wa gaw ja gumhpraw ju tam ju tam tam, madu wa mung, madu jan mung gumhpraw hka shagun jang gaw, madu wa n wa tim hpa zawn nawn. Madu wa mung de kaga nngai, madu jan nang de kaga nngai. Dai gaw hten run mat sai. Ya, ngai mu ga ai ngai kaw na, Yangon ga nga yang, madu wa gaw le, Malaysia kaw magam bungli gun nna shata shagu, gumhpraw shagun ju shagun. Rai tim shi gaw kaga num n tam ai. Ndai Yangon kaw nga madu jan mung kasha mali hte, shi mung nawku jawng sa na kaga la n tam ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Rai timung, hpa baw re wa ta nga ai. Ama ni gaw kanu a ga sha madat mat ai. Kawa gaw ja gumhpraw galoi mung shagun taw nga rai timung, gumhpraw shagun ya majaw shanhte chyeju n dum ai. Shanhte makau hpa majaw n nga ai ngu hpe shanhte pawt ai. Anhte ra ten hta awa ngu na n nga taw nga re majaw shanhte pawt ai. 7 ning 8 ning re shaloi, dai Malaysia na wa shaloi, kasha magam ma naw gaw loi mi tan 9 tan 10 ram rai wa, loi kaba shabrang wa sai re majaw gaw, mi kaji na zawn re na sharin shaga, kawa hpe nhtang htim wa, langai mi gaw badin bau hku de tsat de na hprawng mat wa, yu, n hkungga. Dai gaw ja gumhpraw hpe chyu nambat langai tawn mat wa. Dai gaw hten za na lam rai nga ai. Ma ni hpe ja gumhpraw chyu, ja gumhpraw chyu, hkrap yang mung ja gumhpraw, kaning yang ja gumhpraw. Ma ni mung gumhpraw jai man na gaw hkring hten ma. Hpa lam mung n la mat. Kasha gaw lu tawn na bai bai rai mat. Kasha lu tawn let, kasha hpe sum ai ni, dai ni nan rai sai ngu hpe mung tsun dan mayu ai. Ya ndai gaw dinghku hpe jahten ai, Hkristan dinghku hpe jahten sharun ai lam ni rai nga ai. Bai na he, langai mi gaw, n jaw ai doctrine, doctrine ngu ai sharin shaga ai lam. Anhte ja chyum mungga hte hkrak tup anhte gaw chye tsun ra, chye sharin ra, dai Madu hta madat mara lam hpe anhte galaw ra nga ga ai. Shi n rai yang kaga jasam ni a rai ni amyu shagu nga hpe anhte na, moi na mau mwi hpe ju madat na, dai hpe nawku ai, dai mung grai hkrit hpa re. Dai re majaw ya anhte Karai Kasang a mungga hte hkrak tup sha n rai yang gaw, shut ai hpe na la nna, dum nta kaw e bya mat ai mung grai law nga ma ai. Chyum laika hte hkrak tup n re kun ngu hpe mung bai maram yu ra nga ai ngu hpe tsun dan yu nga re. Dai majaw ndai tsun mat wa ni gaw, Hkristan dinghku hpe hten byak shangun ai lam ni rai nga ga ai, rai nga ai ngu hpe tsun dan mayu ai re. Ya, nambat mali hpang jahtum na hta gaw, ga shaka ningnan hta e, anhte Hkristan dinghku hpe sharin shaga ai, tsun tawn da ai lam ni hpa baw re ta? Nambat langai, nta yawng nta dinghkye hkrang la hkrum ai rai ra, Kasa laika daw kaba 16 kaji 31 hta, nang Yesu hpe kamsham jang da, nang hte na nta masha yawng hte hkye hkrang la ai lam lu na re da. Ndai Kasa laika daw kaba 16 ngu ai shara ndai kaw gaw, ndai Hpilipi ngu ai myu kata kaw rai nga ai, rai nga. Dai kaw e, ndai htawng hpe e, up ai htawng up du i, dai wa gaw, Kasa Pawlu hte Tila ni htawng kata kaw rawng taw nga ai ten hta, mahkawn ni hkawn Karai Kasang hpe akyu hpyi shakawn ai shaloi, nang nawn kaba na, chyinghka ni mahkra hpaw malang, nang kaw na chying ni mahkra lang ma, hprawng ma sai, nga nna, hkrit let, tinang hkum hpe tinang galun sat na matu hkyen yang, kasa Pawlu gaw, "Hey, nang dan de hkum rai ta? Anhte yawng hte hkum hkum tsup tsup ngai langai mi pyi n hprawng ga. Ga dan yawng kaning re na rit ta? Ya ngai hkye hkrang la hkrum lu na matu, gara hku di na ta?" Kasa Pawlu, Yesu Hkristu a lam hte seng ai kabu gara shiga hpe madat u da, nang hte na nta masha yawng hkye hkrang la hkrum, Karai Kasang ra sharawng lam dai rai nga ai. Dai majaw ngai mi sha tsun ai, nang kasha lahkawng lu yang, dai lahkawng hpe Karai Kasang gaw nang hpe hkap san na ra ai. Hkye hkrang la n lu yang gaw, kasha lahkawng hpe sum sai. Hkye hkrang la lam lu jang, kasha hkawng hpe nang Karai Kasang hpe bai lu ap ya nit dai. Dai gaw a lu ai, manu mana tsawm htap ai, Karai Kasang hpe ap nawng ya lam rai nga ai ngu hpe tsun dan mayu nngai re. Bai nna, ndai ga shaka ningnan hta e, anhte Hkristan dinghku ni hpe kaning ngu naw tsun ai, Hkristan dinghku masha yawng gaw san seng ra nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 7 kaji 14 kaw ka ai. Anhte yawng hte san seng ra, anhte tsun shaga, hkawm sa ai, galaw ai, yu ai, lup ai sha ai mahkra san seng ra nga ai da. Shaloi he Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng ai kun dinghku rai na re ngu hpe tsun dan mayu ai. Anhte ya dai ning ndai ten daw ni hta prat dep wa ai re majaw gaw, ndai anhte phone ni mung myu shagu pru wa ai, iPhone nga ni i, ya anhte lang nga myu shagu ni pru wa, dai gaw hpa mung rawng ai. Hpa mung rawng ai kaw na chye lata jen nna anhte chye asung jashawn ra ai, shaloi nang ningtawn ai wa ai. Ndai gaw nga manga mahkra hpe hpaw yu ai wa gaw hten masai, shi gaw hpa nhpa yu re majaw hten, grau hten, ndai gaw hten masai. N mai jai lang sai, gara kaw masung n shang masai. Akyang lailen hten, corruption ngu ai ndai akyang lailen hten za mat sai, jai lang n mai mat ai kaw du ma na, dai majaw gaw san seng ai hku nna nga, anhte a hkumhkrang hpe ndai myit, wenyi ndai mahkra hpe san seng lu hkra gaw, kaning di san seng lu na ta? Karai Kasang a mungga a marang e sha anhte san seng lu ai. Karai Kasang a mungga hpe shani shana myit mang yaw shada hti ai wa, galoi mung hkawm sa wa gaw san seng chyalu re ngu hpe tsun dan mayu ai. 1 Petru daw kaba 1 kaji 15, 16. Nanhte hpe shaga ai ngai san seng ai hte maren, nanhte mung san seng nga mu, nga na mungga hta ka da nga re law. Nambat masum hta e, rit kawp tara gaw dinghku hta ahkyak la nga ai. Dinghku hta e, discipline ngu ai ndai, rit kawp tara ndai ahkyak ai hku rai nga ai. Kanu yan kawa mung dai tara hpe lang ra ai, kashu kasha ni hpe tara tsun dan nna, tara hte hkrak tup rai ra ai. Ga shadawn, shana hkying 7 kaw na gade n mai hkawm ai, hkying 8 nga hte anhte yawng hte nawku, dai kaw n lawm yang n mai ai, ya jahpawt gaw hkying 6 hta rawt, hkying 5 hta rawt, shing yawng hte nawku, dai zawn e tara ni, dinghku kata hta nga nan nga ra, shat lu sha hte seng ai tara, yup rai rawt rai hte seng ai tara, yup ra hpe e hkum ba ai hte seng nna, nta ding ye ye ra, namdung kashin ra, shat ban kashin ra, mahkra ni, dai ni gaw, kanu yan kawa atsawm rai na tawn da nna, hkrak tup rai na asak hkrung ra nga ai, ngu hpe ma, tsun dan mayu ai. Dai hte shang ngan, hpang jahtum na gaw, nta masha yawng hpe yu gawn lajang la ra nga ai. 1 Timohte daw kaba 5, 4, daw kaji 4, daw kaji 8, daw kaji 16. Tinang a dum nta hpe gawn lajang ai lam n nga ai, n yu ai wa gaw da, makang kap dik ai wa re da. Dai hku na asak, dai re majaw gaw anhte kashu kasha ni, kun dinghku ni hpe atsawm agawm rai na yu nna, ndai Yesu Hkristu anhte hpe sharin ya hte maren, dai Madu hta anhte rit kawp tara hta mung anhte hkan shatup da, hkawm sa nga ga, ngu nna, ndai hte mi tsun dan mayu nngai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku na wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.